Ô toi vie, comment conquérir tes paupières pour échapper aux vampires de ce siècle abusé? Lundi, j'ai eu l'amabilité de te surnommer cool, car dans ta splendeur inestimable, tu as su raviver mon âme languissante. Mardi, quand l'ambiance battant s'en plein, je t'ai pas quitté des yeux. Tu étais pour moi ce que le ciel est pour la pluie. Emporté par l'envie ardente de vivre, entre désirs et mille plaisirs, devant l'existence glacée qui dégringole et les loisirs qui séduisent nos cœurs. Nitwa Inankuyo Deneve, nkaba nsanzwe nivuga amazina mu kirimi c'igifaransa canke mu kirundi. Natanguye muri 2017 Islam, naniga kuri lycée du Lac. Twari muri club Sewage niyo iha opportunité aba jeunes écrivains bashaka gukura mu madon yabo yo kwandika. Narigeze no kuba muri collectif yo Igitega yitwa Empire Slam. Ubu nkaba ndi muri Jewe Slam aho novuga ko nkorera ibikorwa byanje bya misi yose. On s'opère et on court derrière le vent. Nos envies insatisfaites nous embêtent et nous tourmentent incessamment et sans faire autrement, on délire. Jewe aho nakwiye inspiration novuga ko avant narakunda gusoma cyane kuva niga 7e 8e narakunda gusoma ibitabo cyane. Nico gituma rero plus nasoma de plus naronka ama inspiration kwandika. Nimba ari ikintu kinshikiye mu buzima nkumva ko nobicisha mu kwandika. Rero navuze ati inyandiko zanje ntizoherera aho nyene, ifu ngende kubipartaja n'abandi. Niho naciye nja muri iyo collectif Jewe Islam kugira ishoye kumpa ama opportunité yo kuja imbere y'abantu. Lumière du matin mélodieux, traqueuse des ombres infernales, paroles messagères des jours qui viennent, complices des jours sans soleil. Ikintu c'ubwoba natwe tugitangura twaragira ubwoba, novuga n'ubu nyene sikuvuga ko atagwa mfise, ndi imbere ya scène ndagira ubwoba. Hari igihe texte icika, hari igihe amajambo akunyikana, mugabo ibyo byose ntibigutuma ucika intege, ahubwo bigutuma ugira effort yo kubandanya. N'abamaze kuja dans kuri scène sikuvuga ko atabwoba bafise, ahubwo wewe uvuga ati jewe ukaba fier de toi-même, ukumva ko ikintu kiri muri wewe utegeza kukibwira abandi, utegeza kugisangiza abandi, kuko niwagumaho onyi wawe wigungiye kw'ivyi wawe ntaho uzoshika. Il faut que talent uyifise muri wewe yerekanwa ija ahagaragara, niho rero uzoshika ugatera imbere. Ô toi vie, comment conquérir tes paupières pour échapper aux vampires de ce siècle abusé? Lundi, j'ai eu l'amabilité de te surnommer cool, car dans ta splendeur inestimable, tu as su raviver mon âme languissante. Abavyeyi ntibari banshigikiye na gato, kuko avant bavyumva bakambona no kuri scène bavuga biga bintu nibiki watanguye bireke banzo wige ntaho bizogushikana. Maybe twayataha no mwijoro mu misi mike tugataha mwijoro havuga ati ibyo bintu uraba bidutuma utaha ijoro. Umva abavyeyi ntivyanabahimbye nta na gato, ahubwo baguma bambwira ngo ndabihebe kuko ngo nta mayabinyinjiriza. Ego. Mardi, quand l'ambiance battant s'en plein, je t'ai pas quitté des yeux. Tu étais pour moi ce que le ciel est pour la pluie. Ndibuka ko nigeze kuja muri competition, ndibuka yari muri Empire Slam, nagiye muri competition. Uwo munsi nanafashe genre yari texte sur le pays, twandika sur le pays, mugabo nenanze texte nini ya cyane, sinigeze donc umwanya wo kumemoriza. Rero ndagenda imbere nyene y'abantu, shitse scène genre texte irakupika imbere y'abantu. Umva naciye niyumva umenga nobiheba byose, mugabo bambwira ati nta na kimwe ko byagenze kurya, uzozura bossa ubunye uzobimenya ko wamaze kugira irya erreur ntuzosaba kuyigira. Ego naciye menya ko imbere yo kuja genre kuri scène ntegeza kubossa ama texte yanje, kandi même si naho ntabangiye kuri scène nkabossa chaque jour ama texte yanje.
Mercredi, même dans mes choix le plus déraisonnable, tu n'as pas cessé de rôder autour de moi et te voyant mon secret, rien ne pouvait m'empêcher à penser à la suite de l'histoire. Chaque jour, chaque semaine, chaque matin, ton souffle glissait et glisse encore sur le front de ma tête désemparée. Slam yo mu Kirundi ndamaze kuyandika byavuye ku mugenzi wanje yansabye ngo ndamwandikiye slam yo mu Kirundi nanje mvuga ati reka ndabe ko nobishobora ca ndandika ndibuka n'undi munsi nanditse texte slam yo mu Kirundi ndayipublia kuri Facebook yanje. Je pourrais te baptiser anti-scélérat, je pourrais t'apostropher anti-funeste, anti-dérépulsion car tu as préservé mon existence des choses horribles. Je t'appellerai aussi traître car un jour ou deux tu m'as joué des sales tours. Nashaka kubwira public que slam au Burundi irakomeye cyane naho bamwe batavyemera babona umenga abasilamu n'abasilamuze ntibashoboye mugabo iyo umusilamu cyangwa umusilamuze ari imbere yawe ariko arakubwira ico ikiri mu mutima wawe ahubwo cumvirize kuko ejo canke hirya ejo we kizogufasha canke gifashe n'igihugu. Nashaka gusaba public ko yozira sutena abasilamu n'abasilamuze kugira batere imbere. Oh toi vie, comment conquérir tes paupières pour échapper aux vampires de ce siècle abusé. Lundi, j'ai eu l'amabilité de te surnommer cool car dans ta splendeur inestimable, tu as su raviver mon âme languissante. Mardi, quand l'ambiance battant sans plein, je t'ai pas quitté des yeux. Tu étais pour moi ce que le ciel est pour la pluie. Mercredi, même dans mes choix le plus déraisonnable, tu n'as pas cessé de rôder autour de moi et te voyant mon secret, rien ne pouvait m'empêcher à penser à la suite de l'histoire. Chaque jour, chaque semaine, chaque matin, ton souffle glissait et glisse encore sur le front de ma tête désemparée. Je pourrais te baptiser anti-scélérat, je pourrais t'apostropher anti-funeste, anti-dérépulsion car tu as préservé mon existence des choses horribles. Je t'appellerai aussi traître car un jour ou deux tu m'as joué des sales tours. Oh toi vie, certains de mes compatriotes te chérissent quand ils dévoient tes secrets pour satisfaire leurs envies. Mais quand la nuit de la souffrance tombe, ils te maudissent et te crachent dessus. L'heure, le temps passe et ils ne remarquent rien. Oui, on a tous les jours comptés. Et même si on fait semblant de l'ignorer, l'ambiance finit toujours ses jours dans la tombe. Oh toi vie, galère, résistance, révolte, j'ai tout appris. Imposer mes actions, être robuste, incarner la gloire, me relever et continuer ma route. Oui, avec toi, j'ai tout expérimenté. Oh toi vie, j'ai déjà respiré le vent de l'existence. Maintenant je sais, mon âme en est convaincue. La folie des désirs puérils, je le chasse comme la grippe. Les doutes qui m'accablent, je le réduis à néant. Je vis, je respire et je te déguste. Oh toi vie.